Ih hnoi yie mbuo mingh zorqv ndeic zoux gong loh, muoz-doic aac. Zorqv ndeic zuangx gu'maeqc loh. Mv maaih nyaanh mangc nor, zongx nzung. Zongx nzung bun điện thoại maah. An zunv naaiv điện thoại se, ninh se maiv nangc dongz, se bun muoz-doic mangc se kuh mangc maah. Naaiv dongz daaih dangh mangc hitv mueic biangh ni. Yie mv laengz se daaih nzueic mbuo. Mv laengz se dapc se deix zoux hitv gong se jieqv nzengc. Gengh fuqv duqv maiv daic aqv. Zaqv laeh. Zaqv muonc. Taux nyei muoz-ndortv aqv. Mbuo se njimv. Ndau daic nyei. Wuov deix fuqv zorc maiv daic nyei. Naaiv yaac fuqv hoz nyietv se fuqv deix. An daaih. Laengz haiz se ndiangx nyetv. Duqv zoux gong aqv.